Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam si kelengi kami, bapa nande senina ras turang, jemaat GBKP japa pe kam ringan. Pengarapen kami, kerina kam, kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Terpuji Tuhanta i bas kerina dampar geluhta. Jumpa ka kita ngorati Kata Dibata, e me kerna bahan PJJ-nta periode 1 seh 7 Maret tahun 2026. Mari si kelengi Tuhan, ras kita ertoto, mindo gegeh, mindo kepentaren bas Tuhanta nari. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sada bulan enggo ibentasi kami. Terpuji Kam i bas kerina kebujurenNdu, termulia Kam i bas kerina keadilenNdu. Malem ate kami, sebab Tuhan tetap engkelengi kami. Orati Kam me kataNdu, Tuhan. Atanken kami, pengasup kami ngangkai pedah-pedah Dibata, erkawiten ras bahan PJJ sekalenda. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Si kelengi Tuhan, 1 Johanes 4 ayat 11 seh 21. 1 Johanes 4 ayat 11 seh 21, enda me bagin ogenta i bas PJJ sekalenda, iogeken kami bagenda katana. Dibata kekelengen kap. O kam si kukelengi, adi bagenda kin kelengna ate Dibata man banta, kita rutang sikeleng-kelengen sapih-sapih kita. Aminna ise pe la enggo ngidah Dibata, tapi adi sikeleng-kelengen kita, Dibata ringan i tengah-tengahta, janah kekelengenNa jadi serta i tengah-tengahta. Alu bage sieteh kita ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas kita, sebab enggo kita dat bagin i bas Kesah si iberekenNa man banta. Janah enggo siidah ras siberitaken man kalak si deban, maka Bapa enggo nuruh AnakNa engkelini doni enda. Adi lit kalak si ngatakenca maka Jesus e me Anak Dibata, Dibata ringan i bas ia, janah ia ringan i bas Dibata. Janah kita jine enggo meteh, janah tek nandangi kekelengen Dibata man banta. Dibata kekelengen kap. Janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar sabap kegeluhenta i bas doni enda bali ras kegeluhen Kristus, sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka, kalak si mbiar denga, e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari. Ise si engkelengi Dibata, arus maka ikelengina pe seninana. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Si kelengi Tuhan, temanta erpalasken 1 Johanes 4 ayat 11 seh 21 enda, e me rutang engkelengi, rutang engkelengi, erkawiten ras tata nilai kasih. Bapa nande si kelengi Tuhan, bagi enggo sieteh ras-ras, maka adi siperdiateken i bas pasal 4 nari, penulis kitab 1 Johanes enda mpersingeti kita lebe, maka kepeken kerna kesah, kerna roh enda pe harus kita megermet, harus pentar, harus sipindo gegeh man Tuhanta, gelah sieteh, sitandai apai kin kesah si benar, mana roh yang benar, mana roh yang salah. Ertina, perbeben si lit paksa si e, maksud kami salah sada tantangen perbeben, muncul nge ajaren-ajaren palsu, lit nge, bahkan enggo nge mulai nterem muncul guru-guru palsu si punya aturen, tah pe punya ajaran sendiri. La iakuina bahwa Jesus e Anak Dibata. Labo iakuina bahwa penebusen Jesus i kayu persilang e ncidahken bahwa Ia Dibata 100%, janah Ia ka nge manusia 100%, janah kematenNa e tuhu-tuhu gelah nelamatken kerina manusia. E maka, ajaren kalak enda ndai gelah ola min sialoken kebenaren Kristus e. E maka si kelengi Tuhan perlu iuji lebe. Iuji alu kebenaren Dibata, alu terang si rehna bas Tuhan nari, kesah e kesah si benar nge ntah si lang. E maka, kata kuncina situhuna, roh ntah pe kesah kebenaren e tidak hanya dikenal melalui ajaran, tidak hanya dikenal melalui kata-kata saja, teori-teori saja, tetapi situhuna guna nandai roh e roh kebenaren, kesah e kesah si benar, harus lit teridah i je ulihna, harus teridah i je kekelengen, buah-buah roh, nina. Salah sadana kasih, engkelengi, e me perwujuden, e me wujud nyata keleng ate Dibata man banta. Jadi, mejile gia ia nuri-nuri, tapi adi labo lit kekelengen bage. Tapi adi labo lit kasih, tentu uga kita ngataken e kesah kebenaren. Kesah kebenaren harus iuji dan harus terbukti bahwa ada kasih di dalamnya. Enda si pemena si kelengi Tuhan. E maka, bas 1 Johanes 4 enda, penulis ngingetken gelah umat, gelah jemaat tidak gampang percaya kepada setiap roh. Jadi, guna menguji roh ntah kesah e rehna bas Dibata nari atau arah-arah guru-guru palsu nari, e makana arus lit lebe kesah Dibata bas kita, e maka ngasup kita nandaisa, ngasup kita ngidah lit buah kekelengen i je. Ertina si kelengi Tuhan, guru palsu ndai la ngakui bahwa keleng ate merupaken buah dari roh kebenaren. Makana secara khusus bahan PJJ-nta ngorati ayat 11 seh 21, enda pe tetap ngerana kerna kekelengen. Bukti dari roh kebenaran ada di dalamnya kasih, lit i bas kekelengen. Adi nina dah kam i bas kitab si deban, katakenlah kitab Jakup 2 ayat 17, kiniteken la rikut ras perbahanen mate kap nina. Cakap saja la lako, adi mungkin i bahasa umumken bage. Sada paket kepeken si kelengi Tuhan kerna kiniteken ras perbahanen. Lagu rohani Kristen bahasa Karo ah pe dah kam tangkas nge janah ntabeh kal siakap ngendekensa dingen megikensa. Ninta tek man Dibata, adi la reh perbahanen kai ertina, nina. Maka ula terjeng ngendekensa ngenca siakap ntabeh. Ula terjeng megikensa ngenca siakap ntabeh. Toto ras pengarapenta, dungkenca kari kita PJJ bas periode enda, ndalankenca pe ntabeh siakap. Sebab kiniteken la rikut ras perbahanen, mate kap. Nina. Jadi, la banci hanya mengutamaken kiniteken, la banci hanya memprioritasken perbahanen. Duana harus beriringan. Kiniteken paguh, teridah arah perbahanen. Harus seimbang. Kiniteken si paguh harus icidahken arah perbahanen. Perbahanen saja ka pe adi la erparasken kekelengen, enda banci bahaya. Banci rayo-ayo misalna. Kita engkelengi lit erkitekenna, oke. Karena ada sesuatu. Tapi, adi perbahanen e erpalasken kiniteken, tentu ngasup kita ngusih Kristus. Kiniteken e pe paguh harus ka nge icidahken arah perbahanen. Lang ise pe la metehsa, Dibata pe la termulia, adi la ka bo teraplikasiken kita kinitekenta e. Sikelengi Tuhan, erpalasken ogenta enda, kepeken palasta rutang sikeleng-kelengen enda ndu rutang. Rutang harus ibayar. Harus ituntasken, harus ilunasi. Kepe enggo lit utangta. Anak si mbaru tubuh pe pagi enggo lit utangna. Engkai? Engkai maka lit utangta? Engkai maka kita bertanggung jawab engkelengi? Jawabna erkiteken keleng ate Dibata man banta. Enggo leben kita ngaloken kekelengen i bas Dibata nari. Erkiteken keleng ate Dibata man banta, maka kedungenna kita rutang sikeleng-kelengen. Ndigan lunasna e asa gedang geluhta. Ndigan dung utang e la lit dung, sebab kekelengen enda harus idalanken lalap. E maka enda me utang si la memberatken. Lang adi utang si deban memberatken, latih, banci nambahi pinakit pe. Tapi adi rutang sikeleng-kelengen, ini adalah utang yang paling enak. Sebab pengertin rutang sikeleng-kelengen enda la pengertin doni, sikelengi Tuhan. Jadi, ula sijadiken standar kemanusianta jadi palas i bas engkelengi enda. Kita engkelengi erkiteken mekuah ate, erkiteken lit bas kita, erkiteken lit hubungen, tapi standarta guna engkelengi enda sada ngenca. Erkiteken Dibata enggo engkelengi kita, e maka alasenta engkelengi, standarta engkelengi, e me kekelengen si rehna bas Dibata nari. Sebab kai? Adi erkiteken mekuah ateta nge makana sikelengi ia, litlah pagi paksana lanai mekuah ateta. Me enggo ngadi kita engkelengi. Kita engkelengi erkiteken lit bas kita nge, i, enda si lampasna ngadi guna engkelengi. Lit paksana la lit bas kita. Ngadi kita nehken kekelengen? Tentu lang. Tapi erkiteken kita engkelengi rikutken standar Kristus, e maka kai si lit bas kita, palasta engkelengi, njemba kita engkelengi. La sitimai lebih bas kita, maka kita engkelengi. Tapi kai si lit, asa gegeh kengasupenta, sidalanken engkelengi. Sebab kai? Erkiteken keleng ate Dibata maka kita engkelengi. Sikelengi Tuhan, keleng ate Dibata man banta, kekelengen si engkelengi kita, e me kekelengen si serta, tanpa cacat, tanpa cacat, sempurna, teridah arah Dibata mpeteruk jati dirina, mpeteruk dirina jadi manusia. Bahkan ia erkorban guna keselamatenta. Dibata tetap engkelengi kita i bas kerina dampar kegeluhenta tanpa memakai standar sebab akibat perbahanenta man bana. Perbahanenta man bana maksud kami. Jadi, serta tidak bercacat, tidak banyak syarat. Mungkin itu juga mendekati pengertin enda. La melala syaratna, la bujur lebe kita maka ikelengi Dibata. Tapi justru i bas kelemahenta ipeteruk Dibata, justru ia jadi manusia guna banci engkelengi kita. E maka sikelengi Tuhan, si selanjutna, maka banci kita engkelengi alu serta, alu sempurna. Aminna pe kesempurnaan hanya milik Tuhan, ninta rusur me bage, tapi harus lit nge kepe syarat, lit kepe sukat-sukatna, maka ngasup kita engkelengi alu tutus, maka la siakap mberat i bas rutang engkelengi enda. Tangkas i bas ayat ogenta ndai, katakenlah i bas ayat 16 misalna. Adi kita ringan bas Dibata, janah Dibata ringan i bas kita, tentu em kari si mpengasup kita engkelengi alu tulus, alu serta. Aku ras kam ringan i bas Dibata. Dibata pe ringan bas kita. Em syarat utama maka kita pagi ngasup engkelengi alu tulus dingen serta. Kita jadi anak Dibata, Dibata jadi Bapanta. Tentu lit biak Bapanta e i bas kita. Biak Bapa nusur ku anak-anakna. Jadi, biak Dibata e min si paling mempengaruhi, yang paling menguasai, bahkan situhuna kal biak Dibata e min engkuasai kita, yang mendominasi kita. Sebab kai? Biak Dibata, biak Jesus Kristus, biak engkelengi. Jadi dah kam, kai ka pe si kari ban latihenta, la kabo kita lalap ngasup ndalanken kekelengen enda adi la kin kita ringan i bas Dibata, dingen Dibata pe la ringan i bas pusuh dingen kegeluhenta e. E maka si kelengi Tuhan, selanjutna ka pe tentu terdauhen kita, kekelengen si serta, e me kekelengen si iharapken Dibata lit i bas kita. Kekelengen si serta icidahken alu la ngarapken balas, em tulus, la rendobahen, tidak pandang bulu. Aku la sora aku, la merhat aku ngkelengi ia, aku enda saja kukelengi, la bage, la rendobahen. Ise pe la sipilihi, tapi kerina sikelengi i bas kegeluhen enda. La ka ngarapken pujin. Jadi dah kam, la jadi soal, lagi kataken kalak bujur banta i bas kita ngkelengi ia, la jadi soal banta, sebab Dibata ngenca pantas ipuji, soli Deo gloria, nina. Adi bas gerejanta GBKP, kemuliaan hanya bagi Allah. Jadi dah kam, kita hanya berharap Tuhan mengasihi kita. Dibata ersimulih alu mereken umur si nggedang, kesehaten, dame jabunta. E nge ngenca si arapken kita i bas ndalanken tema rutang engkelengi enda. E maka si kelengi Tuhan, ukuren kekelengen i bas Dibata, e me bas Ia ngenca lit. Ertina, standar kekelengen e rehna bas Dibata nari, janah tolak ukurna bas Dibata ngenca. Aku, kam, ras jemaat si debanna, la banci jadi hakim guna menilai kalak si deban i bas ncidahken kekelengen. Si erbahanca kari surut semangatta guna ncidahken kekelengen. Ertina, kita engkelengi la ngenen kalak. Kita la jadi hakim man bana. Dibata ngenca banci jadi hakim. Adi bage kari si bahan, adi si tatap denga kalak i bas engkelengi enda, banci kari urak semangatta. Ia si lebih megegeh asa kita pe la ka kari sida engkelengi, banci saja kita pe lemas bage. Banci ka kari kita pe lanai ka semangat guna ndalanken kekelengen enda. Tapi adi siserahken man Dibata kerina, Tuhan yang punya standar, dan hanya Tuhan yang menjadi hakimnya, tentu kita akan dimampukan dan dikuatkan oleh Tuhan. Jadi, teridahlah si kelengi Tuhan, kinitekenta arah perbahanen rutang engkelengi. Tentu, gereja secara lembaga i bas ndalanken pelayanen kekelengen enda, diakonia ninta rusur me bage. Asa bancina min. Ula terlalu fokus ku bas aturen-aturen si iciptaken kita sendiri. Maun dahndu, labo maun bage kin. Beda gereja, beda ka aturen diakoniana. Lit ka aturen diakonia runggun, lit ka aturen diakonia bas PJJ-na, sektorna masing-masing. Lit ka aturen diakonia bas kategorialna. Labo min salah kal, tapi rusur kal e jadi tantangen, rusur kal e jadi pergumulen, perbeben, bahkan sering memicu konflik. Diakonia ula ipersempit alu aturen-aturen, apakah anggaran dasar, anggaran rumah tangga nina kami kin, enggo ka mirip enda ras organisasi kepemudaan ntah arisen pe. Rusur kal kita terjebak. Adi ngerana soal diakoni, enggo pasti duit, luah, amplop, ras si debanna. Enggo sipersempit makna diakoni, makna engkelengi. Notoken ia, mendampingi ia i bas perbebenna, mereken pujin tupung ia ndatken pasu-pasu Tuhan, enda nge diakoni si lebih luas. Asangken sipersempit alu adangen diakoni, kutipen-kutipen, si erbahanca lanai lit bedanta ras, ya, kegiatan-kegiatan sosial kemasyarakatan. Sementara ndai standarta engkelengi, standar Kristus, la erndobahen, la ka sipilihi, janah tulus kita bage. Jadi mari si kelengi Tuhan, ula erkiteken ketentun-ketentun masing-masing wilayah, makna rutang engkelengi enda jadi si persempit. Jadi si persempit. Jangan terlalu kaku i bas diakoni. Diakoni harus dinamis melihat situasi. Sebab Tuhanta Jesus Kristus pe, ya, piga-piga tokoh i bas Alkitab si ipepalemna, si ialemina dosana. Labo denga kalak si tutus, bage. Diberu si terdat erlua-lua, misalna, pantas ihukum, tapi ipebelin Dibata kekelengen. Hukum tetap ada, tetapi kekelengen harus ipebelin. Ya, maka mari si kelengi Tuhan. Ngasuplah kita ngejapken bahwa kata rutang engkelengi enda merupakan kata yang membawa sukacita. Aku engkelengi kam, kam engkelengi aku. Si kelengi kalak si deban, kalak si deban engkelengi kita, si kelengen kerina. E nge ngenca banci membedaken i bas kita lit kesah kebenaran, ada roh kebenaran, bukan hanya kata-kata saja. Oke. Jadi hati-hati, menggermet kita, banyak kata-kata manis, tetapi kalau tidak ada kasih, itu sama saja dengan hal yang bisa menyesatkan kita. Tapi mari perkataken kata Dibata, kata pustaka, cidahken arah perbahanen, rutang engkelengi segedang geluhta. Terpuji Tuhan, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Bapa, keleng atendu enggo ialoken kami. Terpuji Kam, pengasup kami ndalanken katandu. Rutang kami si kelengen, sebab Dibata enggo leben engkelengi kami, bahkan tetap engkelengi kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man Tuhan. Amin.